Hola amigos, este es mi nuevo video de unboxing y esta vez estamos probando el Wireless Touch Keyboard K400 Plus de Logitech. Vamos a empezar a abrir la cajita. A ver qué encontramos adentro. Aquí, vamos a ver cómo se abre. ¿Sí? Hasta hacerlo con una sola mano es un poco difícil, sobre todo porque acá tiene algunas cositas más que sacar. Menos 2 menos. Y ahora sí, hacer esto. Ok, vamos a ver el Logitech Wireless. Tenemos el que dice acá, USB, para poner directamente en la computadora, laptop. Sigue el teclado, hay unas indicaciones de cómo instalarlo. Sigue el Logitech y nada más. Muy bien, ahora abrimos la bolsita. Y aquí está. Buena textura. Aquí tiene el mousepad, los botones. Esta es una publicidad que se saca. Y este vendría a ser el botón como el del mouse, ¿no? Para poder llevar y traer cosas. Aquí tienes algunos clásicos como escape, borrar, adelantar, pausa, play, retroceder, música, doble pantalla, hacer lupa, copiar. Todas estas cosas vienen ya en el programa que uno no sé si descarga o viene aquí dentro. Tengo que verlo ahora, todavía no he leído nada. Después, ¿qué podemos decir del aparato? Si se ve por atrás, ya viene, me parece, con baterías cargadas, por eso que trae esto para sacarlo al momento de utilizarlo. Viene con estas almohadillas de GB para poder tener una posición sólida sobre la mesa, el escritorio o en la... Este es un aparato que está diseñado para ser usado en el sofá, en la cama y poder conectarlo con tu laptop, que a su vez está conectada a la televisión. Entonces desde acá puedes hacer lo que necesitas en el laptop, ¿no? Para no tener que levantarte y poder ver una película o de repente navegar en una página web, etcétera. Bueno, está muy bien, la superficie es buena. Y bueno, ya les haré un nuevo video cuando empiece a utilizarlo. Aquí está este receptor universal de Logitech. Yo tengo
un mouse al cual se me ha perdido ese receptor. También es de la misma clase y me parece que sí se puede conectar, ¿no? Vamos a ver si puedo conectar el mouse y el teclado al mismo tiempo. Aunque esto tiene este pad que es muy práctico y se puede tomar con una mano. Aquí tienes mucha ergonomía para sujetarlo y poder hacer todo lo que se necesita, ¿no? Por todos lados para poder sujetarlo. Pesa muy poco, es pequeño, es bueno para tenerlo sobre las piernas y hacer lo que tengas que hacer, o escribir o manejar todo lo que se llama la multimedia que está conectada a tu televisor. Bueno amigos, gracias por ver mi video. Y este fue el Wireless Touch Keyboard K400 Plus de Logitech. Bueno, esta es una versión alemana, pero los teclados se pueden variar para cualquier país, ¿no? Donde tú estés viendo este video. Muchas gracias por ver mi video. Nos saluda Juan Carlos. Hasta la próxima. Chao.